Bueno, aquí vamos a dar instrucciones de manejo de una lavadora Electrolux carga frontal. Bueno, empecemos. Bueno, esta lavadora donde podemos echar los detergentes. Aquí tenemos lo que es para el remojo, para el lavado, suavizante y el blanqueador. Aquí presionamos nosotros para que nos salga la perilla. Tiene las opciones de encenderlo con cualquier botón que presionemos. Así está el dial. Entonces, aquí tenemos los tipos de lavado. Esto es sanificar, una limpieza profunda, pesado, muy sucio, ropa blanca, un lavado rápido, prendas que no se ensuciaron mucho, que se colocaron y no tuvieron como mucho trabajo y no hay necesidad de hacer un ciclo completo. Tenemos el ciclo normal, ropa casual, que no queremos que eso nos arrugue, ropa de color, ropa delicada, antialérgicos, ya ustedes saben que eso viene siendo un tipo de tela un poco especial, y extra rinse o el rinse y spin. Ese es enjuagar y exprimir, que viene siendo esta función. Ya de aquí tenemos la opción de que es el inicio. Después de haber seleccionado un ciclo, nosotros le podemos dar inicio y listo. No hay que sostenerlo por 3 segundos, solamente presionarlo. Queremos cancelar, cancelamos. Entonces, botones de inicio, ciclos favoritos, eco para ahorrar un tiempo como tal en el lavado, los ciclos especiales que vienen ciclos, unos ciclos independientes del de aquí. Aparece un submenú, ya vienen ciclos especiales. Con el dial vamos nosotros girando, si queremos solo jeans, esterilizar rápido, sanificar rápido, un lavado activo. Yo recomiendo esto como para ropa deportiva, juguetes, prendas de mascotas, y Clean Washer, que viene siendo el ciclo de autolimpieza. Entonces nosotros seleccionamos el ciclo que queramos. Este es rápido a vapor. Seleccionamos el ciclo y listo. Ya aquí queda nosotros como tal los ciclos de submenú que nos aparece aparte del que nos aparece a nosotros en el dial. Queremos salir, pues salimos, ya nos muestra otra vez los ciclos que teníamos. Aquí tenemos lo que son las temperaturas del agua, si queremos caliente, fría, tibia o eco. Velocidades de exprimido, pero si se dan cuenta algunas va predeterminándola, o si ustedes quieren variarla, la pueden variar. Qué tan sucia está la ropa, si está extra ligero, ligero, normal, pesado, máxima suciedad, aquí se la vamos activando. Aquí ya vienen son los que se nos activa y se nos activan las luces si queremos nosotros sostenerlo. Aparecemos un submenú también, que ahí nos va a prender a nosotros el bombillo. Lo apagamos, ahí se apagan las luces. Aquí tenemos el tratamiento de manchas y el de las luces. Aquí tenemos el tiempo retardado, si queremos atrasar el ciclo de lavado. Remojo, tenemos el ciclo de lavado a vapor. Activarle una opción, si se da cuenta la activamos esta opción, lo que hace es agregarnos tiempo. Y control de teclado, por unos 5 segundos nos dice a nosotros, lo sostenemos y ahí se bloqueó ya el teclado. Para desbloquearlo ya saben, 5 segundos. Listo, ahí tenemos ya desbloqueado. Ya vienen, si se dan cuenta, aquí vienen las opciones y para presionar. Tenemos las segundas opciones que es sostenerlo, presionar y sostener. Aquí es guardián o guardar anti que se encoja para evitar que se encoja la tela. Y aquí tenemos nosotros más fin, que es el llenado máximo. Entonces presionado, dejarlo sostenido por unos 3 segundos y ahí se nos activa. Queremos desactivarlo, lo dejamos presionado otra vez, 3 segundos y se desactiva. Entonces estas son las instrucciones de manejo de una lavadora. Ya sabes, si queremos cancelar cualquier función, listo.